Sathi njalo, amen. Amen. Uqala ujonga uba njengoba sicinga into yoba sonza kanjani ngoba sithenge ngaba lapho, ingaba lona umzalwana ucinga ntoni? Amen. Amen. Amjonga apha entliziyweni, amjonga apha engqondweni, amjonge iingcamango zakho uba ingabe ucinga ntoni, azongena. Amen. Amen. Abanye abazalwane bedla ngokuthi xa wenza umnikelo sujonga umntu osecaleni kwakho uba yena ikhuphe malini na. Amen. Amen. Ngoba uyazi uba uyithatha phina imali yakhe. Amen. Amen. Ngoba abanye abantu bajonga uba okay, lona ukhuphe i-hundreds, mna befuna ndikhuphe i-thousand. Amen. Akuba lona ukhuphe i-hundred, am ndikhuphe i-hundred. Amen. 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 Akona mna bazokhupha 50 rand namhlanje, khandibona lo becanga ukhuphe i-10 cent, nam ndizokhupha i-10 cent. Amen. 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 Kanti ngoku akasenzi ngokwehlobo lakhe, akenzi ngohlobo kaThixo, akenzi ngokwale vesi bityhile uba umntana. Amen. Lethi umntu ngehlobo egqibe ngalo phi? Entliziyweni. Amen. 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 Ulinganisa abanye abantu. Amen. Kanti nxa simxhelomnye, woke umntu aba ndonikela kuThixo. Amen. Woke yazi uba ndinikele ngala mandla endinawo. Aleluya. Amen. Ndinikele ngale mali endikwazi uyinikela ngayo. Amen. Andijonga abanye abantu. Amen. Amen. Wamthathela kubomi uba uneengcinga ezinjalo zoba ujonga uba uba baphethe imali na, uba unikele kanikelanga na. Amen. Amen. Uzofakela amaqhinga uba ungibone phofu uba umama khe anikele esandleni. Amen. Sathana bakuwe. Amen. Amen. Uthi hey, kanyana kanti ngibona uyathi umama wakho. Uthi ah, nami ndayicabisa ndizunikela tu. Amen. Amen. Unayo kufe imali. Haleluya. Amen. Uye nawe ufuna unganikeli nyanyana. Ibe ngusinaso, oh hey. Kule game phela ibingumama mama kanikele. Kule game ngusinaso kanikele. Nakule izayo zinikele. Amen. Amen. Ngenxa yabantu bakini. Amen. Haleluya. Amen. Uphinde uthe ukhulisa isizungu, hayi man. Uba umntu angaphanga zange yabona phethe iblobisa ngaphambili. Amen. Amen. Nama ngifana blobisa ngaphambili. Amen. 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 Ungene ngusathane ke ngoku. Emveni xa ifika ivesi kuwe isithi niqalekisiwe ngoba niqhatha uThixo, sowujampe into ezasiqalekise, kodwa ubufanele uba ukwazile ukhupha ishumi. Amen. Uphakathi naphakathi esiqalekisweni ngento esisiqalekisa fama awukhange ungene kuyo, kona ufanele kuba awukhange ube mxelomnye nentoni nezwi likaThixo. Amen. Wakubamba usathane. Amen. Aleluya. Amen. Kanti xa uphangela uneshumi, khupha ishumi, suhoya abanye babathini na, ngoba wonke umntu wenzela yena. Amen. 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 Ithi iBhayibhile ngenye imini koze kutyhilwe incwadi. Aleluya. Amen. Kuthi nabo abantu abazokwazi ungeziwe bafunde amagama bangene. Amen. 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 Ungena kwabo kuphinde utyhilwe yesibini, kujongwa imisebenzi uba bebesenza ntoni njengoba bekade besindisiwe. Amen. Utyhile kwelesibini ufumanise uba akho misebenzi yawukutshela ngaphandle. Amen. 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 Kungene abantu abanamagama, kungene abantu abanemisebenzi. Andiswa ukuthi imisebenzi yabo iyabalandela. Amen. And umntu ugwetywa ngokomsebenzi. Umsebenzi yabo. Amen. Amen. So kunjalo apho le nkolo esikuyo. Haleluya.